Y Cwt Llefrith ar Ynys Môn. Merch o lanfad Pwll yw Lois Roberts, ond erbyn hyn mae'n byw ar fferm teulol Fferam y Llan yn Llangristiolus, gyda'i gŵr Siôn. Bu'n gweithio y cynorthwyd dosbarth am 15 mlynedd tra'n magu 4 o genod, Elliw, Mari, Sara a Beca. Wedi ymddwyswyddo ei gwaith, bu adref yn flwyddyn yn ystyried be i'w wneud nesaf, a'r bwriad oedd mynd i goleg Menai a'r gwrs gwneud caws. Ond yn anffodus daeth y Covid i'r wlad a chyfnod hir dan glo, lle bu'n rhaid i ddymu pob cwrs a phob cynulliad o bobl. Roedd Siôn a Lois wedi clywed y busnesau'n gwerthu llefrith ar y fferm o beiriannau gwerthu uniongyrchol, vending machines. Felly dyma fynd i weld rhai o'r rhain yn gweithio. Dyma benderfynu mentro a phrynu'r peiriant cyntaf ym Medi 2020. A'i osod mewn cwt pren ar dir y fferm ac agor yn Ionawr 2021. Wedi cael caniatâd adran priffydd y cyngor Sir. Ar y pryd, dyma'r peiriant cyntaf ar Ynys Môn gyda'r gosaf atynt yn Sir y Fflint. Wedi hysbysebu ar y cyfryngau cymdeithasol a dweud wrth ffrindiau a hwythyn eu tro yn rhoi'r wybodaeth ar Facebook, fe dyrodd pobl yno yn ddi-stop yn y dyddiau cyntaf. Gwerthwyd tua 1,200 litr y dydd. Nid o Lois a Siôn yn cael munud i wneud unrhyw beth arall gan gynnwys cysgu. O tipyn i beth, fe setlodd y busnes i lawr gan werthu cyfartaledd o 150 i 200 litr y dydd. Nid yw unrhyw busnes yn sefyll yn unfan, a dyma hanes y Cwt Llefrith. Dechreuwyd drwy gynnig llefrith llawn y gysgytlaeth mewn 6 gwahanol flas, mewn poteli gwydr litr neu hanner litr. Mae'r cwsmer yn prynu'r poteli tro cyntaf ac yna'n dod â nhw yn ôl i'w ail enwi wedi hynny, gan fod hyn yn arbed gwastraff drwy ail ddefnyddio'r poteli gwreiddiol. Yn haf 2022, bu'n rhaid ymestyn y cwt i gartrefi peiriannau gwerthu diodydd poeth, te, coffi a siocled, yna cacennau a ffasteiod becws Môn, tesiynau caws, posh puds, cyffig Llanddwyn, ac ers yr haf diwethaf, hufen iâ, Môn ar Lwy. Tu ôl i'r llwyddiant, mae llawer o waith paratoi yn cael ei wneud wrth gwrs. Defnyddir llefrith y fferm gan odro 500 o wartheg ddwywaith y dydd. Peth o hwn sy'n mynd i'r Cwt Llefrith a'r gweddill yn mynd i gwmni gwneud caws glanbia yn Llangefni. Rhaid pasteureiddio'r llefrith a ddefnyddir yn y cwt yn ddyddiol, mwyn sicrhau ei fod yn ffres. Cynhesir y llefrith hyd at 64 gradd Celsius am hanner awr, ac yna'i oeri'n sydyn cyn ei roi mewn tanc ar gyfer y Cwt Llefrith. Wel, pwy yw'r cwsmeriau tybed? Daw pobl o bob oed heibio gyda'r rhai hun sydd wedi arfer prynu eu llefrith yn yr archfachnadoedd yn dod yno'n rheolaeth. Daw pobl ifanc yn ongrywiau gyda'r nos i brynu ysgytlaeth a rhywbeth i fwyta gan gynnwys myfyrwyr o golegau Bangor. Ac yn yr haf mae'n fwy prysur gan fod llawer o ymwelwyr yn dod i'r ardal. Gan fod y Cwt Llefrith yn agor am 4 awr ar hugain bob dydd, mae rhai pobl o'r gwasanaethau brys yn galw heibio i roi paned ar ganol eu shifft. Mae pawb yn helpu hunain i'r cynnyrch ac yn talu gyda cherdyn. Mae'n fan ymweld poblogaidd gan ysgolion lleol. Caiff y plant weld y broses godro oriel uwch ben yna bwydo'r lloi cyn cael diod o'r cwt. Daw ambell gangen o gymdeithasau lleol merched y Wawr heibio hefyd ac mae Lois yn barod iawn i ddod i'r gangen i sôn am y busnes. Yn haf 2022, llogwyd treulor propasol i fynd i Sioe Môn. Cychwynnwyd gosod am 5 o bore, agor am 8, tan 7 gyda'r nos, heb funud o seibiant. Mae lleilon gyfach Lois ar y fenter lwyddiannus hon. Beth ddaw nesaf tybed? Wel, cofiwch alw draw os ydych ar Ynys Môn.